aplauso pa Jaylen, un aplauso fuerte pa Jaylen awe nochi hunto cu nos ca habri Magia di Pasco awe. Jaylen, sinta bo kinan un rato asina aki pa mi conversa cu bo. Ta un placer pa nos bay conversa cu Jaylen awe nochi. Jaylen, by the way, mi a gusta su tira. Jaylen, Jaylen ta para pa nos televidentenan wak bo tira ante la pas cu nos background, of no? Tremendo! Nice. Jaylen, sinta bo mi conversa cu bo. Con ta? Con ta cu bo, Jaylen? Ami ta bon. Si? Cuanto aña bo tin? Diesun aña. Bo tin diesun aña. Contami di e cancion cu nos a caba scucha. E compositor ta Lorena Schwengel y areglista Raul Piar. Ok. Unda bo a graba? Na Solid Sound. Ok, kon yama bo kansion? Hesus mi ta roga bo. Hesus mi ta roga bo. Bo sa bo presentashon tabata úniko, mi ke felisitá bo, bo baile, e forma kon bo present'é ta hopi bon. Kuantu tempu bo tin ta kanta, Jaylen? Mi a hasi un aña un par di luna patras. Un aña bo tin ta kanta? Un par un par di luna patras. Serio? No ta parse, ta parse ku bo tin henter bo bida ta kanta, Jaylen. Esaki ta bo promé kansion di Pasko e ora? No. Bo di dos? Sí. Bo di dos canción. Um, bo ta corda esun di aña pasá con yamé? Um, no. No? Ok. Jalen, um, contame cantamento, con ba drenta den dje? Tabata un competencia na school? Conta nos un tiki di, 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 di ken a, a inspira bo pa canta. Sí, den derde klas, mm -hmm. um, na Colegio Arubo, mm -hmm. ma um, sei ta no, mi primer festival anto, mm -hmm. di himno y bandera. Ok. Y despues di sei ma bai ranchera. Ok. Di Tanchi Bertha. Uh-huh. Despues di nan m'a bai um, di Tanchi Julie. Ku e aña aki tambe mi ta bai. Ok. Anto bra. Ya ba sigurá esei ka, Aha, porque mi sí. mami niun hende por bisa no. Mi ta bai. Ok. I tambe um, m'a kanta dande. Ok. Wow! Den un aña bo tabata hopi activo Sí. cu cantamento. Bo tin un tremendo talento, echt Jaylen. Um, mi kier pa bo sigui eh, riba esei naturalmente estudio na prome lugar, Pero bo bo tin un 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 hopi bon talento pa cantamento, bo stage performance tambe ta hopi bon, bo wou baila, canta, goza. Bo mes ta train of tin un hende ta train bo? Con An pa bo- baile no, mi mes ta hasi mi mes un baile canto si. Canto si, ok, nice. No, bo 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 ta perfecto. Um, hopi bon. Uh, mi sa si bo kier a gradici algun persona cu yuda bo, Jayden? Si, um, na primer lugar Papa Dios cu duna mi talento aki. Y mi coristanan cu ta Juffrouw Judiska Ves, Jadeline Farro, Velushka Krozendijk y Jaylian West. Es tremendo, dame un aplauso pa Jaylen. Un aplauso pa Jaylen. Jaylen, bo tin masha futuro den cantamento, den media, den television. Mi ta wak bo aki un dies, diescinco aña. Trankil ta presenta programa na Telearuba kinan of of canta hopi bon sigui asina bo tende? Danki. Danki pa ta ku nos awe nochi. Esei ta Jaylen Machado hunto ku nos awe ka habri nos show di Magia di Pasco kontento di sa ku Aruba i tur e hendenan ku ta reakshonando riba nos live streaming i tambe ariba WhatsApp asina ki bisa nos ku nan ta den sintonia disfruta di e show. No lubida ki rato bo tin chèns. Pa rei kiko e ta tres pelicula di Pasco, personanan ku ta gusta peliculanan di fin di aña, nos tin tres pelicula pa presenta, bo mester skibi nan titulo, na final di e programa yama mi i bo ta bai gana e cinema package ku nos tin pa bo. Ban break comercial televidente, keda ku nos, hopi mas di magia di Pasco awe nochi. Esaki ta otro aña ku hopi reto, pero tambe yen di speransa i kompashon. Nos ta reflehá i ta konta abo entre nos bendishonnan. E Pasko aki nos ta deseá bo abundansia, ménos preokupashon i mas felisidat. Nos ta invitá bo pa uni na nos i mantené e lus di speransa bibo den kada hogar na Aruba. Bon Pasko i un próspero binti binti un! Bo gusta canta? Participa den e Karaoke Contest Canta pa Santa den bo programa Magia di Pasco. Con pa participa ta facil, registra na 597 1233. Canta pa Santa! Scoge un cancion riba nos lista, graba bo mes y manda esaki pa nos. E ganador lo ricibi un premio cash. Join nos den Magia di Pasco! Canta pa Santa! Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné aki den, anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Nos ta continua cu mucho mas papa de magia di Pascua, magia diferente den nos di dos studio, wanneer bo ta completamente decora y nos ta stima di berdad e temporada aki. Pasobra ta un temporada dushi, un temporada di reflexion, di union y ta pesey mes nos segmentonan tambe ta refleha esaki. Awor aki nos ta bay pa Aruba Made cu señora Luidens, kende ta conta nos un tiki mas di Aruba Made. Mi nomber ta Ana Luidens Albornoz. Mi a cuminsa cu mi arte den aña 2001. E just pa casualidad mi a cuminsa pinta den murayanan. Y despues mi a bay un tiki mas ariba e pinturanan ariba canvas. Despues di esey mi a traha tambe ariba tasnan. Y esey ta locual mi ta especialisa den dje awo. Mi ta pinta ariba tas di canvas tambe, den diferente sorto di tas. E por cuminsa for di un tas pa un beach bag, te cu un tas chikito pa just hinca e conan basico pa cana cune. Mi tin un estilo hopi colorido, hopi personal. E por ta mi ta cuminsa cu algo cu colornan hopi bright, pero despues tambe mi ta mezcla Branco cu preto pa duna un toke particular. Mi ta gusta ami mes traha ariba locual mi por yega tanten cu e ta hopi colorido. E coloridonan cu nos ta wak den e carnaval di Aruba, den e naturalesa di Aruba, paso e tambe ta hopi colorido, e flornan, e matanan, e parti di e awa di lama, e contrast cu tin cu e. E solo briyante cu tin na Aruba. Si, mi tambe ta trahando ariba esculturanan. E e ta esculturanan ta traha di un pasta especial e yama stone art paste. E parti bon di e esculturanan aki nan no ta kibra y nan tambe ta hopi colorido y mi ta Fasina traha ku e shoko. Shoko ta un di e piesanan faborito di mi. Wel, e murayanan mi e por tarda mas o menos un tres dia. E ta depende tambe di e diseño di e muraya, ok. Paso den e murayanan dor di por ta dor di su grandura mi ta sinti mas free pa traha. Mi ta sinti ku mi por hasi mi trabou hopi mas fácil. Wel, mi conseho ta pa e hendenan cu ta gusta traha cu man, haci mas arte pa Aruba tin mas arte ariba caminda. E ta hopi bunita ora bo ta crea algo y bo ta wak cu un otro persona ta gusta bo creacion. Y nos ta bek televidente pa nos continua cu mucho mas awenochi di Magia di Pasco den un ambiente hopi dushi, den un ambiente masha masha nice mes. Un rato pasá mi a bai wak mi telefon anto Boneiro a reacciona mes mesora. Boneiro di Ivo, aki na Boneiro tambe Magia di Pasco ta hopi stima. Na mi saluda e pueblo di Boneiru tambe ku ta den sintonia. Masha masha danki pa esei. I tur, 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 sin eksepshon, tur kaminda ku ta komprendé i papia papiamentu, tur kaminda ku nos nos hendenan di Aruba ta, Xiomara, Magia di Pasku ta nan programa. Esei mi ta bisa semper, rònt mundu ku tin un rubiano e ta stima Magia di Pasku i nos ta gradisí kada un di nan p'e atenshon, p'e kariño. Un amor incondicional liu. No, definitivamente. Boneiru, saludos, danki pa boso sintonia tambe. Y na tur nos televidentenan, automaticamente Aruba, nos kier a saluda bosnan tambe. Nos tin un seccion hopi interesante, Xiomara, cu nos a presenta y a caba un cantante. siman pasá. Sí, claro. I nos tin mas kada siman pasobra bo por partisipá. Tin vários premionan tambe pa ku esaki. I bo ta kanta pa Santa, anto esaki ta e parti leuk. Ke ben, bo no mester ta kantante, bo no mester ta profeshonal. Bo por ta un kantante, por ehèmpel, ami ta kanta den baño, Ivo, mi sa Sí? si tegel a kai kibra, pero ta ta ainda. Algun tegel a resta. Pero Si abo tambe partisipá i bo ta kanta pa Santa, bo por gana premio i bo tin ku djis hasiel al estilo karaoke. Klaro, e ta masha fásil, tin un number di telefòn ku ta bai paresé den pantaya aki rato, einan bo ta inskribí, ainda tin algun lugá pa bo partisipá huntu ku nos den Kanta pa Santa. Awe nochi nos kier a presentá e sekshon di Kanta pa Santa televidente pa bo disfrutá di e siguiente partisipante ku ta kla pa kompetí awe nochi den Kanta pa Santa. Na final di nos temporada nos ta bai saka un ganador i e ganador ei ta risibí cash money. Yes. Ata aki nos partisipante di awe nochi Kanta pa. Santa. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Un Pasco feliz. Un Pasco feliz. Un Pasco feliz, prospero aña y felicidad. Un Pasco feliz. Un Pasco feliz. Un Pasco feliz, prospero aña y felicidad. Ta mi deseo un Pasco feliz. Ta mi deseo un Pasco feliz. Ta mi deseo un Pasco feliz di henter mi curason. Ta mi deseo un Pasco feliz. Ta mi deseo un Pasco feliz. Ta mi deseo un Pasco feliz di henter mi curason. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Bon Pasco! Masha masha danki na Roxy aya na Hulanda ku a kompetí ku nos. Imaginá bo, nos tin partisipantenan te di Hulanda ku ta kompetiendo den nos programa di Kanta pa Santa. Si abo tambe kier kanta pa Santa e ta masha fásil. Bo tin ku yama Tirzian aki na Telaruba. Inscribí y bo tambe por ta den e show Canta pa Santa manera Roxy a canta, tremendo. Pabien Roxy, ban spera bo ta den e finalistanan pa asina ki bo logra gana e premio cash. Ke men bo tambe ke participa den nos seccion di Canta pa Santa tur siman, dis inscribí, graba bo video, graba bo karaoke y bo tambe ta participando hunto cu nos den e seccion Canta pa Santa. Papiando di musica, mi tin otro hobencita hunto cu mi den studio Cu ta cla pa presenta su tremendo cancion Bisti masha masha bunito mes awe nochi hunto cu nos. Mi tin Kylie awe. Kylie bo nochi, bon bini, con ta bay? Bon. Kylie conta nos e cancion cu bo ta presenta con yam'e? E cantica yama Aña ta cabando. Aña ta cabando. Ken a compone, ken a aregl'e pa bo? Lorena Schwengel a aregl'e, mi ke men. Akos. Sigui, Lucia. I areglista ta Elton Trimon. Elton Trimon, hopi bon. Kuantu kansion bo tin kaba, Kaylee? E ta Kylie of Kaylee? Kaylee. Kaylee, ok. Kaylee, kuantu kansion bo tin kaba ku bo a yega di graba? Dos, tres. Dos, tres? Ke men bo tin un par di tempu tòg ta kanta kaba. Ke men ya bo tin eksperensia den kantamentu. Si. Si? Kua temporada bo gusta mas pa kanta? Fin di aña, Pasco, 18 di maart, Himno di Bandera, cua bo ta gusta mas, Kaylee? Pasco. Pasco no, e ta un feeling diferente, e ta un feeling masha dushi mes, hopi bon. Si. Ora, ora bo haya bo cancion, e ta tarda bo hopi pa bo siñ'é pa graba of e ta bai lihé? No echt. E ta bai basta lihé? Si. I bo ta, bo ta echt gusta canta tambe? Si. By the way, bo keda super bunita, ken a drecha bo awenochi? Mi mama i ami mes. Bo mami, claro, mi por imagina cu ta mami. Bo keda super nice. Kaylee, pasa bo kinan pa bo bai presenta bo cancion awenochi pa nos. Televidentenan tur, esaki ta Kaylee hunto cu nos awe pa presenta su bunita cancion awe den Magia di Pasco y pa nos naturalmente ta mas cu un placer pa mi por entrevista, combersa cu e hobencita aki cu ta bay presenta su tremendo cancion den Magia di Pasco awenochi. Shownan tur, ata aki Kaylee. E ora ta yegando, aña ta kabando, ban prepara pa bisa yone aña bieu. Wey! E ora ta yegando, aña ta kabando, ban prepara pa bisa yone aña bieu. E ora ta yegando, aña ta kabando, ban prepara pa bisa yone aña bieu. De un será di wowo, mira nos dilanti porta di un otro aña. Super, super bunita mes. Un canción llena cu ambiente y energia Kaylee a presenta awe nochi. Kaylee, bo tin hendenan cu bo ke yama danki cu um, hasi posibel cu bo a presenta e cancion? Mi ta na bo chance pa bo hasi. Tur hende cu yuda mi cu e cantica, Lorena Schwengel, Elton Trimon, Velushka Krozendijk pa canta coro, um, si. Y hopi mas. Nos por verwacht mas di bo, Kaylee? So bo tin un tremendo talento ke men mi ta mi ta spera ku nos ta wak bo hopi mas bia akinan na Telearuba ku mas kansion. Si. Si? Danki no Kaylee, tur kos bon pa bo? Si. Danki. Esei ta Kaylee huntu ku nos awe nochi, televidente pa asina aki a presenta su kansion y lokual ku ta impreshona mi mas e aña aki, bèrdat por ta nos ta focus hopi riba solista pasobra ku ta un aña speshal, ta un aña diferente, nos a yama esaki tambe un magia diferente. Anto ta nèt un bon oportunidat pa nos tira e lus ariba solistanan, riba e muchanan ku tin kansionnan super bunita, manera Lorena kaba di presentá un kansion di dje den bos di Kaylee. Un rato pasá nos tabata tin e mucha hòmber Machado ku a presentá su kansion tambe. Ta fantasia, ta nos tin ku duna e balor i e rèspèt na e muchanan aki, pero e kompositornan ku ta hasi pa alegrá e temporada di fin di aña. E magia di Pasco, su esenario ta habrí pa tur hende, pa tur hende presentá nan kansion, lokual ku nos a hasi un rato pasai. Ban pasa mesora pa Xiomara, nos ta bèk ku hopi mas awenochi den alegria huntu ku bo! Den ambiente dushi di Pasco ya caba nos ta falta wak riba kalender dianan ta pasando bai hopi liheshonan y un disa ki nos ta celebra caba e nacimento di Jesus. Nos a cucha bierna awor ta Dia Internacional di Derecho di Mucha en conexion cu esaki tambe nos ta bai tin diferente bo ta bisa segmentonan diferente informacionnan tambe y awe den Aliento y Speransa Fundacion pa Nos Muchanan ta dunando e parti di aliento, speransa y positivismo. Apesar di e obstákulonan ku a presentá durante aña 2020, nos di Fundashon pa Nos Muchanan ta rekonosé kada persona ku ta lanta i kuida nos muchanan. Mayornan, bo a demonstrá e fleksibilidat i abilidat pa balansá trabou i kuido di bo yunan. Bo a buska formanan pa pone kuminda riba mesa i bo te asta duna lès. Apesar di e lucha, bo no a give up i pa e motibunan aki nos ta rekonosé bo esfuerso. Lidernan di Sentro di Mucha, bo a mustra perseveransia i a sigui bai dilanti pa e bienestar di kada mucha. Den un tempu kòrtiku bo a transformá ful bo sentro pa tene nos muchanan safe i sigur. I den un tempu di insiguridat, Bo a proveé kariño ku un sonrisa riba bo kara. Nos ta atmirá bo pashon. Muchanan, e situashon tabata ful otro pa boso. Bo a keda kas, mami i papi a bira bo dosente di skol, bo no por a hunga ku bo amiguito i amiguitanan manera ku bo tabata kier i kisas asta no por a selebrá bo hasimentu di aña. Apesar di esaki, bo a adaptá bo mes hopi bon na e situashon nobo. Sigui bisti bo mondkapje i laba bo man. Nos ta orguyoso di boso. Di parti Fundashon pa Nos Muchanan, nos ta deseá boso tur un bon Pasko. I un felis. Aña Nobo! I nos ta bek televidente, a yega e momento pa tur esunnan ku tabata wardando ariba e pelikula Rei Kiko Ta. Esaki ta un sekshon ku nos tin ku bo por gana premio di Magia di Pasku, un magia diferente ku nos tin tur djaluna, algu nobo, djaranson i djabièrnè. Awe ta e dia di Rei Kiko Ta. Nos ta presenta tres pelikula, bo mester sa e nòmber di e pelikulanan aki, skibi nan pa mi, anto na final bo tin ku bai yama mi. Esun ku haya e liña i esun ku tine korekto, Esei ta bai ku e premio, nos a yam'é un cinema package, ku abo ta gana kortesia di e team di Magia di Pasco. Nos tin tres pelikula, ami no tabata sa, di bèrdat, for di ora ku nos a kuminsá ku Rei Kiketa, mi nunka tabata sa ku tin asina hopi fanátiko di pelikulanan di fin di aña, manera e ganador di siman pasá, si mi no ta herá, a bisa e ta fan di pelikula di fin di aña, ke men tin un grupo di hende ku ta ègt gusta pelikulanan di fin di aña di Pasko ku ta sali den e temporada aki i tin ke ber ku fin di aña. Un sigur ku ta hopi popular i mi ke sa nos tawata tine kaba siman pasá ta Home Alone. Ken no ta kòrda Home Alone? Nos tur a. a disfruta di Home Alone segun mi tin part un, part dos, tres te cuater segun mi ta. Pero awe nos tin tres pelicula nobo pa presenta pa bo. Ateki, Reiki ke ta. Watch out. He's a thoughtful boss. Thanks, boys. Get the nurse. Anyone who thinks he hates Christmas is wrong. I'm the ghost of Christmas present. Then one night, something happened. Something terrible. So I'm supposed to believe that you're my dad? You were the one who played on the magic harmonica. I thought you made that up! So did I! Let's hear those sleigh bells jingle and ring. Get 'em! Hold on to something! Santa Claus? Live and in person. Let's get this party started. Reiki ke ta televidente, tres pelicula ku nos a presenta pa bo awe nochi i bo mester sa nan nomber. Una bes ku bo tin e nomber di pelicula, bo tin e number di telefon ku bo tin ku bai yama ki rato. E ta 588-0155. Mi ta spera ku mi tin e number korekto. Nos koleganan por yuda mi ku e number korekto. E ta 588-0155, korekto? Esei ta e, si, danki. Esei ta e number ku bo tin ku bai yama aki rato pa asina ki abo gana e e cinema package ku nos tin pa abo komo televidente. Ke manera ta hopi fásil, tres pelíkula ku sigur Ba wak nan e temporada, bo sa e nombernan, skibi nan pa ki rato bo yama mi. Mi ta bai pasa pa Xiomara ku ta den studio di Magia di Pasco aki na Telearuba pa kontinua ku mas di nos programa. Xiomara. Bueno, na e momentonan aki nos ta kla pa nos hiba un kombersashon, entrevista tambe ku Rotaract. Ku e aña aki nan mester a kambia nan kampaña i nan forma kon nan ta duna bèk na nos komunidat voral di internashonal di nos muchanan ku ta hopi importante, derecho di nos muchanan. Ku nan entorno di esaki nan a bin ta hasi diferente proyekto, aktividatnan, pero na un forma diferente i asina mes a kontinuá ku tur nan aktividatnan pa asina yuda i duna bèk. E Rotaract awe Bjorn ta huntu ku nos pa nos sa kiko tur ta bai tuma lugar vooral en konekshon ku Dia Internashonal di Derecho di Mucha. Felis anochi! Korekto Xiomara, bo nochi. Bo nochi na tur e televidentenan di Telearuba i Magia di Pasco. Kontentu i un plaser di ta ku bo awe nochi pa konta mas di nos proyekto anual, e di shete edishon por sierto di Pasa Pret ku Rotaract e aña aki. Kiko esaki ta enserá i dikon e proyekto aki? Bon, Pasa Pret ku Rotaract, manera mi a bisa, esaki ta di lo ta bai ta di shete edishon na unda nos ta selebrá e Dia Internashonal di Mucha. Dus e ultimo dos añanan e proyekto bin ta krese masha hopi mes. Mi por mester bisa ku aña pasá nos tabata tin Treshen pa kuatroshen mucha ku bishita e nos a hasi den forma di un feria kaminda ta tin diferente weganan tradishonal di mucha, nan por a pinta, hasi diferente weganan, pero mirando e situashon ku nos ta den nos mester a adaptá i inová. Nos no a pensa pa kansel'é pero pa si pa sigui. Nos no a stòp i nos tur a reuní bini huntu i brainstorm kon nos por bai sigui ku e proyekto i nos ta disidí di hasiel e aña aki den forma di un dance challenge riba social media kaminda maksimal kuatro mucha por a partisipá. I manda bo video, nos ta post i esun ku mas like lo gana. I e aña aki nos ta hasiel tur persona ku a partisipá por haña un ticket, e ta finalisá e djasabra awo den drive-in kaminda nos ta finalis'é ku un movie, un dia di famia, tur hende huntu i na final di e pelikula nos lo anunsiá e sinku ganadornan. Hopi nice! Kiko nan ta gana? E promé premio mi mester bisa ta mil florin, di dos premio ta 500, nos tin weekend stay na Amsterdam Manor, Nos tin tambe tablets y nos tin e un package pa famia completo por bay enjoy un dia na Dream Bowl. Wow, esaki ta hopi Diferente leuk. premionan pa mucha, pa famia, pa toch haci algo leuk y nos sigui dilanti. Esaki ta tur hendenan ku a kontribuí, a yuda i partisipá. Korekto. Nos mester menshoná ku nos ta hopi agradesí tambe na tur nos sponsornan ku a kere den e proyekto i no matter kon difísil e situashon por ta awor, tòg nan a kere den nos i a hasi posibel ku nos por hasi e proyekto aki. Entonces boso ta duna hopi bèk na komunidat tambe, no? Korekto, si. Dus via di e kampañanan aki bosonan semper ta bai bèk i duna. I esei ta e parti bunita ku pueblo ta yuda, pero di boso banda boso tambe ta yuda. Korekto. I mi mester bisa tambe, nos a hasi el di un forma, e kantika tabata un jingle en konekshon ku Dia Internashonal di Mucha ku mensahenan di protekshon, nos tin derecho di edukashon i diferente derechonan a wòrdu menshoná pa asina konsientisá e muchanan i na un manera informativo i kreativo tòg wèl mantené nan bezig ku kosnan bon. Klaro ku si, boso nan a bira hopi kreativo den e banda aki. I kontinuá ku e proyektonan kinan ku ta di vital importansia pa nos komunidat, pa trese un mensahe, pero na e mesun momento tambe tur lokual ku bosonan haya bèk, bosonan e dia di mañana ta duna bèk na diferente instansia, organisashon, esaki ta parti bunita, Bjorn. Sí. I mi mester menshoná, Shomara, ku e promé 150 personanan ku bishitá Drive-In djasabra awo, ta drenta bou di e preis di 12,50 solamente. Dus e preis normal ta. Pa outo? Sí, per outo. Hopi bon. Normal e preis ta 25 florin, pero e promé 150 outo lo paga 12,50 so pa drenta. Kiko ta bai ta e movie? The Croods. Esei bo soy Sí, pasa? e ta bai ta un leuke movie pa mucha y famia completo por enjoy di un manera safe, sigur, manteniendo nos mes na e reglanan cu tin stipula pa cu covid y nos ta haci algo leuk. P'esei Y drive bo in e ta aña bo aki. tin e posibilidad di gana placa. Sí, corecto. Y Nos of tin e cinco premio, premio tur ta y bunita. tur mucha cu a participa a ricibi nan ticket pa por join djasabra awo na drive in. Hopi leuk mes. Agradecido na Sí. bosonan. Tin kisas un of otro hendenan ku bosonan ke gradisí aparte di komunidat ku a yuda bosonan? Sí. Nos kier a gradisí un i tur di nos sponsornan ku a kere den nos. Mi mester, nan ta un lista largo, dus mi no por menshoná un pa mi no lubida tur awor, pero hopi hopi danki pa kere den nos. I tambe alaves mi kier a bisa na tur e mayornan subi nos página di Facebook, Tende e jingle, download e si bo kier participa ainda bo tin dos dia, dus bisa bo friendsnan share y like all out pa bo por tin chance di gana tambe. Claro, participa mas hopi esaki ta mas miho. Si. Unda nan tin cu subi? Con yama Riba boso e page? page di Rotary Club of Aruba, bishita e page y bo ta haña e post di bia cu tur informacion como bo participa y tambe di e evento djasabra cu por cierto mi mester bisa cu cinco ori mei porta lo ta habri. Bin trempan e prome 150 nan lo drenta pa solamente 12,50 florin. 50, un ganga esaki ta un oferta y bo ta Nos bai hou cu full rekening cu famia. situacion y por bo mantene leuk pa tur hende por bin un dia tog y Un have leuke fun. movie tambe, dus bo ta bai bo ta pasa hopi leuk Sigur. y atrobe bo ta haciendo algo bon. Si. Danki Bjorn pa Masha compaña danki. mi, hopi agradecido. Permiti mi manda un saludo Xiomara pa Sigur. full e comision cu ta den sintonia y tur nos miembronan di Rotaract cu ta trahando duro pa haci esaki posibel. Claro cu Sigur si, e na full boso djasabra team. awo. Esei ta importante shownan pa gradisí no solamente komunidat ku a yuda pero e tim tambe tras di Rotaract ku ta traha masha duru pa semper organisá diferente aktividat i despues e dia di mañan nan tambe ta yuda nos komunidat. Danki Korekto. na bo. Masha danki pa e espasio Xiomara i un plaser. Klaro ku si, nos semper ta ei pa asina aki nos transmití tur e kone positivo ku nos organisashon, fundashonnan ta hasi, nos ta ei para einan pa yuda nan. Na e momentonan aki nos ta bai bon konseho, aki rato ora nos ta bai ku nos tin muchu mas pa bo músika, ambiente i segmentonan di un magia diferente. Aki rato nos ta bek. Everybody's in this. Are you gonna win this? Pay a visit to your favorite business to get fun lottery tickets. The more shopping you do, the more chances for you. Fun lottery, get in the game. Fun lottery, get in the game. Explore the fun, fun miles. wega ni hasi. Ban yama, ban yama no. Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi ta comprende di con bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Y nos ta back televidente anochi aki nan bibi directo for di nos studio. Asina ki nos continua cu mucho mas di magia di Pasco. Ya caba pa mira den pantaya ken nos ta bay presenta anochi. Nos tin Evelyn and Friends hunto cu nos pa asina presenta dos cancion anochi. Evelyn, bonochi, con bay? Bonochi Ivo, con bay? Nos a haya masha hopi bon reaccion di bo presentacion den Magia di Pasco cu nos a dicidi invita bo back. Dus danki pa ta ei presente. Cua ta e cancionnan cu bo ta bay deleita nos awenochi? Well, awenochi nos tin Felicidad, e famoso Tok Tok, menenan ta yam'é. Nos a renoba Felicidad. E ta di bo mes? Well, mi a grab'el tempo cu mi ta tin diesdos aña. Wow! Anto un hende pidi mi pa mi renob'é, pasobra nan tabata kier pa mi a playback e cancion. Anto Cu e stem di grillo cu mi tata tin antes. mi no por bai playback e, e cantica original. Dus uh. ora mucho di Mama Rosa a renoba e canción. Ora, ora ba cante, ba cante como solista? Um, sí, solista. Serio? 12 aña bo tata tin? 12 aña. Anto, e, e canción e cada biaha cu bo, bo scuché of eh, to, ora toca na radio of abo me presenté, E ta trece masha hopi recuerdo pa hopi hende, pasobra e cancion ei ta ta grandi, no? Bo sa, mi ta contento cu bo a menciona esey. Um, mi ta manda un saludo pa meneer Eric van der Biezen. Dia cu nos a renoba e cancion cu nan a tokele, anto el a scuché, e di cu mi, Evelyn, ba hiba mi bek den tempo. Si Dios kier, otro aña, ami cu mi señora ta haci 30 aña casá, anto e cancion aki ta un cancion cu a Hiba nan bek tempo di ku nan tabata namorá, bo mester a hasi dushi tempo nan ta, bo sa, 30 aña pasá mi ta bisa kónchale kanshon ta hopi bieu. Wow! Anto bo ta pensa, bo sa, ta hopi leuk ku hendenan ta bisa bo kosnan asina, no? Nice, nice. I e, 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 eigenlijk hopi ora bo tene felisidat, Bo no ta kai riba e kanshon. Ora bo tene tok tok. Tok tok. Si. Mi no sa si bo ta kòrda meneer hopi konosí pa tur hende, e ta un lokutor, Roberto Geerman. Si, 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 klaro. Roberto tabata yam'é. Tempu ku mi ta kòrda Roberto ta traha na Kanal Nobenta ku nos a hiba e kanshon e promé biaha. So ta Brisa Banda Show ta ta tok'é. Esei ta, esei ta e nomber. Si. E, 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 Brisa Banda Show. Brisa Banda Show, korekto. Anto e kanshon e a pega. Roberto a cuminsa yamele Tok Tok. Tok Tok. Dus tur hende cu yama pidi na radio ta Tok Tok. Bo por puntra Ivancho, bo por puntra um, Ruben Garcia. Tur ta ta yama e cancion enan Tok Tok. Tok Tok. Dus, Awo, awo Brisa Banda Show pasobra cu um, ora cu bo ta scucha Brisa Banda Show e, e ta un um, grupo cu no tawata pa fin di aña so, toch? E Brisa a cuminsa como Brisa Juvenil den coro na na Misa Inmaculada Bo tabata parti Concepcion. di nan? Ami tabata forma parti di dje. Wow! Um, despues el a bira Brisa Juvenil cu nos a bay um, mi no ta co- mi ta corda um, Plaza Alameda. Ok. Na Plaza Esey ta- Alameda. Esey ta um, um, juez, no? Dilanti corte. Aha, correcto. Dilanti corte. Tabata tin presentacion di gruponan, coro Tutti Frutti, entre otro di uh, Maybelline. Um, anto mi ta corda cla cla con nos ta canta, anto despues di sei el a bira Brisa Banda Show. Ok. Anto cu tabata tin trombon, trompets, mi ta corda mi tabata chiquito, nuebe aña, nos a competi na Club Casanova e tempo ei. Wow! Ya mi nace mes que men sa kita club cu lugar Alameda que cu ta cu mi tempo mi nace. Casanova, te un club ei. Nos a sali, nos a sali gaita moderno. Di aña e tempo ei, pasobra nos tata e prome gaita ku a toka ku Kuantu trompet. aña bo kuminsá, Evelyn? Ku ocho aña. Ocho aña bo kuminsá kanta. Ku ocho Abo aña. tin kuantu kanshon? Riba Hopi. shen? Bo sa ku poko dianan nan tabata puntra mi no, Ivo, kuantu kanshon mi tin? Mi bisa mi no sa. No, bo mester por Mi echt no a bai hasi un conteo paso Paso aparte felicidad mes ami no ta sa cu tabata cant'é. Sí. Paso mi ta scucha e cancion, mi ta Hopi reconoce, hende no pero mi no tabata sa cu sa. tabo original a canta e cancion ei. Sí, sí, just 2 aña mi so mi tabata tin e Wow, tempo ei. amazing. E ora Aruba, televidentenan, Corsou, Boneiro y tambe Hulanda, tur hende cu ta sigui nos, ta un placer pa tin Evelyn hunto cu nos awenochi den e programa pa bai canta Felicidad aka Tok Tok. Ateki. Felicidad bo ta topa den tienda, ninka den cabes cu por cumpr'e cu placa. Felicidad bo ta topa den tienda, ninka den cabes cu por cumpr'e cu placa. Na e momento mas inespera, ata tok tok e ta bati na porta. Na e momento mas inespera, ata tok tok e ta bati na porta. No sali caya busca di topele, e no ta cos cu ta para canti caminda. No sali caya busca di topele, e no ta cos cu ta para canti caminda. Na e momento mas inespera, ata tok tok e ta bati na porta. Na e momento mas inespera, ata tok tok e ta bati na porta. Felicidad. Bai bai habri porta. Felicidad. No para pensa tanto. Felicidad. Alegre bo bida. Felicidad. Le porta bo destino. Done un lugar si demo corazón más que chiquito le costaba nada. Felicidad. Le porta bo destino. Felicidad. Ta parti di bo bida. Felicidad. Sempre protegele. Felicidad. No la ganan mortele. Na e momento mas inespera. Ata tok tok e ta bati na porta. Felicidad, habri porta pe, tok tok. Felicidad. Bai bai habri porta. Felicidad. No para pensa tanto. Felicidad. La grita bo bida. Felicidad. Le porta bo destino. Done un lugar si demo corazón más que chiquito le costaba nada. Felicidad. Le porta bo destino. Felicidad. Ta parti di bo bida. Felicidad. Sempre protegele. Felicidad. No la ganan mortele. Na e momento mas inespera. Ata tok tok e ta bati na porta. Felicidad. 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 Bai bai habri porta. Felicidad. No para pensa tanto. Felicidad. La grita bo bida. Felicidad. Le porta bo destino. Done un lugar si demo corazón más que chiquito le costaba nada. Felicidad. Le porta bo destino. Felicidad. Ta parti di bo bida. Felicidad. Sempre protegele. Felicidad. No la ganan mortele. Na e momento mas inespera. Ata tok tok e ta bati na porta. Felicidad. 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 Wow, tremendo, tremendo. Super, super nice mes. Evelyn, e cancion Felicidad, y pa bisa mi bo a grab'é na ki aña back? Bo ke mene renobá? Sí. Renobá e aña aki. E aña aki? E aña aki nos a renob'é. Oh, wow. Meskos ku Pepe tambe, ku nos a kanta siman pasá. Nos a renobá tur dos e aña aki. Tremendo. Bo tin un un kanshon mas? Kiko bo lo por presentá aki rato? Wèl, mi lo presentá un vallenato. Oh. Nos ta purba den tur e géneronan. Claro. E ta un gospel. E intenshon no tabata sak'é pa fin di aña, pero sí m'a kuminsá haya hopi petishon pa kant'el durante fin di aña. Ah, dus e ta nobo? E ta nobo. Oh. Tambe m'a graba e aña aki. Ok, great, super. Bo tabata basta aktivo e aña aki den den grabashon? Sí. Kòfi ta pone nos hasi kosnan ku nos no sa hasi hopi, anto ya, pa nos no keda sin ta den músika, nos ta hasi algu. Great, hopi bon. Danki mes ku boso a grab'é, pasobra nos por tin pa bosnan awoki pa presentá tur e kanshon ei. Danki, danki na bo amiganan tambe ku ta huntu ku nos. Sigur. Televidente, nos ta kontinuá. Nos tin Shomara Everon ku ta bai kontinuá ku Magia di Paskua Anochi, kantidat di sekshon, Músika ambiente pa alegrá bo anochinan djaluna, djaranson i djabièrnè. Xiomara. I na momentonan aki nos ta kla pa asina aki nos sigui duna bo mas di nos segmentonan i un di nan ta Power of Love, un produkshon di Paula Naar. Nos ta mustra bo esaki. You can be in the highest position in the bank and have a new car and an amazing house with a pool, but are you really happy? Are you really happy and content with who you are? Are you really happy and content with what you have created for your life, for yourself, for your family, for your friends? Are you really honest with who you are? Because sometimes we go out and we can have a nice face and hi, namaste, how are you? You know, all of that. But if it's not coming from a place where you're actually being authentic, it's still darkness. Coming here to Aruba was our thing. Like for my family, this was the escape. We used to come every single year, the first weeks of December, because it was the cheapest and and it was so beautiful every time I saw the colors of the ocean. That was always bringing me to a place in my heart. I never knew I was gonna live here, but that was like my dream to have a place here. There was always a part of me saying, You can do better, you can do more. Do is the key word there. I wasn't aware that everything that was harming me is because I was doing it. I was literally doing everything that wasn't good for me, even though I thought I was doing good. I judged everything about myself that wasn't the way my mind thought it should be. Justice more than I can take. Pity for pity's sake. Some nights kept me awake, and I thought that I was stronger. When you gonna realize? Maybe I didn't learn papiamento fast enough, and that was already a judgment in my mind. Do what you want to, and girl, put your records down. You, if you're alive, that needs to be respected as the most sacred thing there is. And every person alive deserves a chance. Because we are here to learn from mistakes. If you are not allowed to make those mistakes, small or big, how can you grow? How can you learn? How can you advance if you're just being judged? Thing that you see here actually came to be because that's what I used for myself, for healing myself, and that's how I found like a way, a channel for me to drain myself from crappy emotions. And so I started making these bundles. Like, okay, maybe I can put a little information in the in there about the chakras and I can, you know, maybe they don't know about it, but um, they will eventually understand and feel them. You know, if they start using the stones, they will also come to that conclusion, you know, that it's actually something real that is alive inside of you. Because the unconscious mind is taking everything in, and even in your sleep, you're gonna find that out for yourself that there was a message there for you to understand when you're ready to understand. Seccion Power of Love televidente cu nos a presenta tambe awe den Magia di Pasco. Siguientemente nos ke ripiti e tres peliculanan pa bo di Reiki ke ta ke men si bo no tabata tin chance awori pa bo wak e peliculanan di Pasco di fin di aña pa bo skibi e nombernan awo ta bo chance pa bo haci atrobe y esunnan cu por ta a wak e caba y kier bo sa check un bia mas wak si bo tin e corecto esaki tin chance pa ki rato bo yama mi na 588 0155 esaki ta e number di telefon pa bo yama participa cu nos aki rato tres pelicula Mi wak kon bon bo ta den e peliculanan di fin di aña. Ata aki e tres peliculanan. Watch out. He's a thoughtful boss. Thanks, boys. Get the nurse. Anyone who thinks he hates Christmas is wrong. I'm the ghost of Christmas present. Then one night, something happened. Something terrible. So I'm supposed to believe that you're my dad? You were the one who played on the magic harmonica. I thought you made that up! So did I! Just hear those sleigh bells jingling, ring together. Hold on to something! Santa Claus? Live and in person. Let's get this party started. Reiki ku ta esei di tres pelíkulanan ku bo tin oportunidat pa bo gana awenochi. Mi ker bai un rato riba nos live streaming televidente, ke men si bo ta riba Facebook un rato asina aki, nos ker a saludá abo tambe ku ta den sintonia huntu ku nos. Nos tin algun hende ku ta kontestando e tres pelíkulanan ku bo por pone riba nos live streaming tambe. E pelíkulanan ku bo a kabi mira. Ke men, mi kier a manda un saludos pa Jaylon Machado ku a presentá un rato pasá ahí den nos programa. Nan ta bisa e tremendo kanshon ku el a presentá. Mi kier a manda un saludos pa famia Ridderstap ku tambe ta den sintonia. Aya na Nort nan ta bisa mi hunto ku nos kimen bonochi famia Ridderstap. Mi tin tambe Edward Dirksen ku tambe ta den sintonia kimen tur ta riba nos live streaming. Nos ta transmitiendo riba Tele Aruba su Facebook page. Bo ta bai riba Tele Aruba su Facebook page i riba bo por kontestá e e pregunta ku nos tin awe ku ta di e tres pelikulanan. Kimen hasi un rato. Share pa nos, pa asina ki bo tambe por forma parti di e programa numero uno di fin di aña aki na Aruba, ku ta Magia di Pasco. Nos ta pasa pa Shomara. I na momentonan aki nos ta kla pa hiba bo bek den tempu. Bo ta kla pa asina aki nos deleita bo ku musika, pero nos ta bai bek den tempu. Telearuba, awor tu propio imagen. Nos ta sigui progresa, nos ta sigui ofrece e dushi pueblo di Aruba. ta sigui progresá, nos ta sigui ofresé e dushi pueblo di Aruba. Super Programacion. Back den tempo pa disfruta di tur locual cu ta e segmentonan, e musica, entrevistanan. Wel ta ora pa nos bay pa nos segmento Social Media. E aña aki crea bunita potretnan na cas mes p'e temporada di fin di aña, usando solamente papel, tep, skiar, feneta y luz y creatividad. Pelan hunto cu tep, pinta un forma di kersboom. Corta e forma di kersboom cu bo a caba di pinta. E forma di kersboom ku bo a kabi kòrta, pega esaki ku feneta. Krea e background aki na bo gusto. I p'e toke final, kolga bo lusnan di Pasku. Un tip, usa feneta pa wanta esaki. Akinan nos dunaba un otro idea pa traha un bunita background pa fin di aña. Usando twill, feneta y decoracionnan di Pasco. Pega e twill riba bo cortina. Usa e feneta pa wanta esaki. Un tip, pone e feneta horizontal. Great no? Colga e balanan di Pasco na e hak den e twill. Haci esaki di diferente color di bala di Pasco, usa bo creatividad y asina lo bo crea un bunita background pa asina bo potretnan ta unico. Riba rednan social nos a haya diferente ideanan pa bo por saca bo potret diferente e aña aki usando decoracionnan di Pasco, cinta. Abo ta cla pa usa e tipnan aki? Nos ta duna bo idea con pa saca potret di e chikitinnan na cas usando saconan di regalo di Pasco, garland, luz y hopi mas. Abo lo usa e tipnan aki? Comparti cu nos riba e Facebook page di Tele Aruba. Interesante verdad? Den nos seccion di social media bo haya diferente tipsnan for di saca potret, con bo por decora bo cas y tur biaha cu nos presenta nos seccion di social media nos ta surprise bo cu un topico diferente. A yega e momento pa nos bay saca e ganador di Rey Kico e ta? Ke men si abo sa e tres peliculanan cu nos a presenta awe nochi, awor ta e momento pa bo yama na 588-0155, bo ta yama e number ey, bisa nos cua ta e tres peliculanan pa bo gana e premio di awe nochi. Saki ta e momento, Rey Kico ta su contesta, 588-0155, Drei e number di telefon pa asina ki bo participa. Yamada bo nochi, con bai? Bo nochi? Bo nochi. Con ta bai? Bon. Bo nomber? Jenny Ann. Jerry Ann? Jenny Ann. Con ta cubo? Bo ta yamando mi for di unda? Di Santa Cruz. For di Santa Cruz. Abo cu ken ta wak magia di Pasco na e momentonan aki? Ami cu mi wela. Abo cu bo wela. Con yama bo wela? Eli. Sorry? Eli. Eli. Saludos pa bo wela y tur cu ta mira nos na e momentonan aki. Ok, bo tin e contesta pa mi? Si. Ok, cua nan ta? E prome. E telefon, please. Ta E prome, mi tin Scrooge. Ok. E di dos, mi tin Jack Frost. I pa e di tres mi tin The Christmas Chronicles. Mi mag mi mag pidi bo pa ripiti atrobe pa mi? E prome bo tin? E prome ta Scrooge. Ok. E di dos Jack Frost. Ok. Anto di tres The Christmas Chronicles. Bo tine full full bon. Dame un aplauso pa e juffrouw aki. Tremendo! Pabien, pabien. Ken a yuda bo? Ami ku mi wela i mi mama. Abo ku bo wela. Kua abo tabata sa, kua bo wela tabata sa? Ami e último mujer di biaha. Ok. Pues ta poco tempo in warte. Ok. Anto mi wela ta pasa e promé. Ok. Anto mi tata ta pasa e di dos. Wow, super ke men den famia bos nan a logra seresi e tres pelicula. Masha masha pabien. Mi ta bai na bo number di telefon ku bo tin ku bai yama awo di biaha pa asina ki bo reclama bo premio aki na Telaruba, ok? Ok. E number di telefon pa bo yama ta 597 12 33. 597. 12 33. 33. Korekto. Esei ta e number ku bo ta bai yama mesora, bisa nan ku bo ta e ganador, nan lo guia bo kon pa bo haya bo premio. Ok. Masha danki, danki pa wak nos den full famia, kumindamentu pa bo tata, bo welo, tur hende. Danki to. Danki. Pasa un bon nochi. Tur kos bon. Esei ta e ganador di e reiki ke ta, wela ta sa un, tata ta sa un, i e mes tabata sa e ultimo, pa asina nan forma tur e tres peliculanan. Masha masha pabien. Break comercial, ora cu nos bolbe hopi mas di magia di Pasco bibo y directo aki for di studio principal di Telearuba Canal 13. Disiplina, e piedra fundamental pa kambio. Kaminda tin disiplina, tin órden. Disiplina ta nifiká sakrifisio i forsa di boluntat. Bo komportashon ta e solushon. Bo akshonnan ta pone nos na peliger òf protehá nos. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binse ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Esaki ta otro aña ku hopi reto, pero tambe yen di speransa i kompashon. Nos ta reflehá i ta konta abo entre nos bendishonnan. E Pasko aki nos ta deseá bo abundansia, ménos preokupashon i mas felisidat. Nos ta invitá bo pa uni na nos i mantené e lus di speransa bibo den kada hogar na Aruba. Bon Pasko i un próspero binti 21! Everybody's in this. Are you gonna win this? Pay a visit to your favorite business to get fun lottery tickets. The more shopping you do, the more chances for you. Fun lottery, get in the game. Fun lottery, get in the game. Explore the fun, fun miles. For di studio principal di Telearuba Canal 13, nos tin cu corda nos televidentenan cu e temporada di ta den studio poco poco ta yegando na su parti final, pasobra djabièrnè awo nos ta cuminsa cu nos temporada pafó, e temporada caminda cu nos ta bishita e comerciante. Oh yes, y nan nos ta duna bo indicacion tur e lugarnan unda bo por bay haci bo compras, e bon prijsnan, e recomendacionnan, tur esey hopi mas. Entrante otro siman nos ta bay ta full, eigenlijk di djabièrnè caba. Y otro siman pafuera, nos ta pafó. Full pafó. Pa asina aki nos hiba bo tambe mas cerca di nos comerciantenan, mas cerca di tur e tiendanan, e restaurantnan y tur e mallsnan tambe cu nos ta bay ta bishitando. Si mi por tira un bista riba e schedule lihe lihe, djabièrnè ta Best Deal, otro siman djaluna mi ke sa nos ta na Nature's Discount, nos ta na Paseo Herencia, tambe Trattoria Faro Blanco, ke men nos ta bay ta na diferente lugar cuminsando djabièrnè awo, televidente, ke men Wak pa asina ki bo tambe ta forma parti di Magia di Pasco, pa asina ki bo gosa di nos show. Nos a cuminsa e prome parti den studio y awor yega e momento cu nos ta bay pasa parti pafo. Magia diferente atrobe, maske cu nos ta pafo, pero e lo keda diferente, no por tin gaita, social distancing, nos ta keda mantene e reglanan. No, y e protocolnan ta keda vigente. Dus tanto nos ta pafo como paden nos a ciele, nos ta continua. Pasobra nos ke mantené i keda ku e sifranan abou di coronavirus. Sigur. Televidente, danki pa bo sintonia. Pasa un felis anochi. Drumi dushi, stay safe, stay healthy. Nos ta topa bek djabièrnè direktamente for di Best Deal pa nuebe or di anochi. Pasa un felis anochi. Bon nochi tur hende. Ata aki Evelyn ku su vallenato den gospel. Pa mi Aruba, cu profundo sentimiento y cu henter mi curason. Preocupacionnan di bida diario no por pone bo den depresion. Obligacionnan cu bo famia, cu bo trabou por causa presion. Afligi of desanima, bo ta sinti bo tur destrosa. Ay lanta riba no vacila, tin un hende cu ta preocupa. No drenta panico, no preocupa bo, Señor ta semper bandi bo. Dune bo carga, dune bo bida, dune yabi di bo curason. No drenta panico, no preocupa bo, Señor ta semper bandi bo. Dune bo carga, dune bo bida, dune yabi di bo curason. Imperfeccion di e ser humano por causa nos hopi dolor. Sorpresa cu nos salud y te hasta morto lo por presenta. No tene miedo, e ta scucha bo, djis desahoga bo den oracion. E ta mira bo te den bo hueso, ta e conoce cada curason. No drenta panico, no preocupa bo, Señor ta semper bandi bo. Dune bo carga, dune bo bida, dune yabi di bo curason. No drenta panico, no preocupa bo, Señor ta semper bandi bo. Dune bo carga, dune bo bida, dune yabi di bo curason. Eso! Pa mi famia, mi ta stima boso cu henter mi curason. No tin amor puro y sincero pa compara cu esun di Dios. P'esey den tur contratiempo corda riba e amor di nos Creador. No tin amor puro y sincero pa compara cu esun di Dios. P'esey den tur contratiempo corda riba e amor di nos Creador. No drenta panico, no preocupa bo, Señor ta semper bandi bo. Dune bo carga, dune bo bida, dune yabi di bo curason. No drenta panico, no preocupa bo, Señor ta semper bandi bo. Dune bo carga, dune bo bida, dune yabi di bo curason. Dune bo carga, dune bo bida, dune yabi di bo curason. Dune bo carga, dune bo bida, dune yabi di bo curason. Dune bo carga, dune bo bida, dune yabi di bo curason. Dune bo Magia manifestada, alegria y sentimento. Y ni más que tin turbulencia, ten esperanza, tenemos fe. Magia de confianza, conjunto nos lo puedo superar. Magia de Pasco. Dame otro banda de pantalla. Familia única, es con luz bonita y a mi fin de año.